Sirenia lam mi Simon Alexander le Rufus pa ahin, ama chu achamlou in abol un, athingpel kho ding chun aman un ahi. Chutichun Golgotha ati mun a chun apui tauve. Hichu lugu mun tina ahi. Chuin myrrh thingnai kakihal lengpi theitui ape uvin ahile, ama la anung in ahi. Chuin thingpel a akhetbeh un, aponsil ho chu avang tapa chang hen tin, van akive uvin akibong tauve. Jesu akhetbeh nau chu nidan thum channa ahi. Achunga chun ahetnau hetsahna, Judate lengpa tia kisun aumin ahi. Chuin ama toh thakhat in, gucha mi thum mi ni, khat ajet lama, khat avei lama, thingpel a akhenbeh un ahi. Hichun, akhenbeh un ahi. Chuin ama toh thakhat in, chu chu kasei ta. Ahung le, ache le, avah le jousen, akhosuh khumun, ajah a, kadah, nangho in suse a, ni thum a sadoh kit, nangma kihuhhing in lang, thingpel a kon chun hung kumlha tengem ati uvin, a el el in ahou un ahi. Chutobang ma chun thempu kipui ho jong chun totnopnan abol un, dan thusun ho chutoh. Amaho le amaho akihou un. Aman midang ahuhhing jin, ama akihuhhing thei poi. Kamu uva katahsan thei nadingun, Israel te lengpa Christa chu tutah hin thingpel chunga konin hung kumlha tengin ati uvin ahi. Chule ama toh thingpel a kikhetbeh tah teni jong chun ama ahuhse lhonin ahi. Chuin nidan gup tah in gam jouse chunga thim ajingin, nidan ko geijin mu athim tan ahi. Chuin nidan ko lhin tah in Jesu hapen in apengin, Eloi, Eloi, lema sabachthani, ati. Ka Pathen, ka Pathen, ibola neilha hitam, tina ahi. Chule avel a ding ho lah a, abang bangin, chutia ati chu aja uvin. Chule avel a ding ho lah a, abang bangin, chutia ati chu aja uvin, Ngaiyin, Elijah akouve, ati uvin ahi. Chuphat in mi khat alhai jel in, lengpi twi thoh a twi chop phun adet lhon in, pengting golle a atah in, aga donsah in, limsah hih un, adonlha dinga Elijah hunga hung ham, ve u hite, ati. Chuin Jesu chu hapen in apengin atan tai. Chuin houin a pondal len chu achunga pat anoi geijin a-eh lha pai in, keh ni akiso tan ahi. Chuin amajona ding sepai jalamkai chun, chutia atan chu amu tah in, Hichepa hi Pathen chapa tahbeh mong ahi, ati tai. Chukoma chun galkang a pangin numei hon khat jongin ave jing un ahi. Alah uva chun Magdalene Mary a, Jacob neojo le Jose nu Mary a, chule Salome, hite ho cheng chu aum un ahi. Amaho cheng chu Galilee gam a aum laiya ajuija, ama ven le a pang ho chu ahi uve. Chule numei tamtah Jerusalem a ahin lhon toupi ho jong chu ahi uve. Mark bung 15 chang 41 na pat 41 chan. Loupina Pathen chang tahen.